Сӧлӧ баб. Кӧчильӧй лэбалӧ. Котралӧ кӧчильӧй эжа вывті, а енэжас гулю лэбалӧ. Кӧчильӧс чуксалӧ. Кӧчильӧй, кӧчук, кыпӧдчы енэжас, ӧтлаын лэбалам. Менам бордъясӧй абуӧсь, горӧдіс кӧчильӧй. Кор кодлыськӧ, со, курӧглы, буракӧ, оз ков. Кӧчильӧй матыстчис курӧг дорӧ. Курӧг, курӧг, уждыв ассьыд бордъястӧ, лэбалышта да бӧр сета. На, меным абу жаль, сетіс курӧг бордъяс. Кӧрталіс кӧчильӧй лапаясас бордъяс, швач-швач бордъяснас и лэбис. Сӧмын эз дыр, шмоткысис турун вылӧ. Дырджык кӧ лэбала, велала, мӧвпалӧ кӧчильӧй. Аддзис сійӧс варыш да шуӧ: Кӧсъян, ме велӧда тэнӧ лэбавны? Вылӧ-вылӧ кыпӧда да лэдза, сэки велалан. Кӧчильӧй сӧгласитчис. Кыпӧдіс варыш кӧчильӧс вылӧ-вылӧ да, буракӧ, лэдзис. Кӧчильӧй ӧнӧдз на эз пуксьы му вылӧ, пыр кӧнкӧ лэбалӧ. Велаліс.